Улас дотор боложо байгаа хэмжээ ябуулганууд тухай засагай газарай болон Арадай Хуралай тон шухала мэдээсэл тодоор, түргэн, саг соонь бэшэжэ гаргадаг «Бурятия» сониной хэблэгдэжэ эхилһээр 35 жэл гүйсэбэ. Газета «Бурятиямнай» 35 жэлэй саана эхилээд, энэ олон зуунууд соогоо бүхы һонинуудые хуу бэшэдэг байна гээшэ ааб даа. Хаанашье байһан, хаанашье болоһон юумэндэ манай буряад уласай эндэмнай хуу хэгдэжэ байна. Энэ олон манай ветеранууд ерэнхэй байна, ветерануудта баһа амаршалжа байна гээшэб. «Бурятия» сониной түрүүшын хэблэл 1991 оной январиин 12-то нара хараһан түүхэтэй. Тэрэ 90-ээд онуудай политическэ хубилалтануудай үе байгаа. За эти годы газета прошла интересный и одновременно сложный период развития, включая тяжёлое время тотального вытеснения конца 90-х, а в 2000-х годах в целях оптимизации бюджетных средств газету объединили с редакцией газеты «Буряад үнэн». 35 жэлэй хугасаа соо сониной хэблэл орёохон замые гаталаа. Сонин эмхидхэн байгуулагшад Буряад Уласай Толгойлогшо, Буряад Уласай Засагай газар болон Арадай Хурал болоно. Энэ «Бурятиямнай» эгээл бүхы газетын ородоходо общественно-политический байна ха юм даа. Эгээл нэгэ харахада эгээл томо шанга шэнжэл байна ха юм даа. Тиигээд саашадаа ходол иигээд лэ тэрэниие баряад байг, ходол иигээд, ну, номер один гээд хэлэел даа гээд. «Бурятия» сониной түүхын хуудаһанда ажаллаһан сурбалжалагша бүхэнэй бэшэһэн текстнүүд, бодолнууд, харгылһан аймагууд үрэжэлтэй ажалай дүнгүүд гэжэ тэмдэглэмээр. Гэбэшье олондо мэдээсэл тараадаг бусад мэргэжэлтэдэй хажууда сониной сурбалжалагшад үзэг, үгэ бүхэндөө анхаралаа табижа байдаг ха юм. Гадна ород-буряад хэлэн дээрэ хөөрөө бэлдэхэ гээшэ тиимэшье бэлэн хэрэг бэшэ гэжэ аяар 20 гаран жэлэй туршада хүдэлжэ ябаһан сурбалжалагша Борис Балданов хубаалдана. Нээрээшье хэлэхэ хэрэгтэй, залуушуул тиижэ сонин харанагүй, тэрэ нэгэ сүлжээндэ интернет соо ехэнхи тэрэ бага зэргэ юм хараад, 20, 30 секундын тэрэ юушье ойлгодогүй юм, бидэ бэшэхэдээ хуу эхинһээнь һүүл болотор бэшэнэ һэмди даа. Юунэйшье боложо байгаа һаа, сонин гараһаар, өөрын уншагшадтай. Сониной материалнуудые мэдээжэ хүнүүд хэлэн дурдадаг. Ерээдүйн сурбалжалагшад курсовой болон дипломно ажалнуудта хэрэглэдэг. «Бурятия» сониндо хэблэгдэһэн толилолгонуудай удаа һунгамалнууд болон засаг зургаанай түлөөлэгшэд нүүдэл суглаа болон зүблөөнүүдые үнгэргэдэг. Гэрэлма Жигдэлмеева, Валерий Дамбаев, Буряад ТВ.